Singhason constituency keparlo Langberi Kathoi arat atum amethang atangka pen kacheleng atovar kacheselam. Center Chapong Khorsing Kro arong along 2019 aningkan abaha kechengsi angdeng Chapong Fest mesen pen kepechun. Karbi Anglong Presbyterian Church Synod Umpanai along kardom ahem lapen Centenary Jubilee Memorial Chapel kangpu. Kardom, neli Karbi Prime Time abirta thanbang Sami Junali Timungpi, non birta angton pen arju-ik tha. Langberi Kathoi lake Singhason constituency angkang angbong pen kepaphidun nei arong lo pule pusita hinone. Langberi Kathoi along kadokave rong nerkep do lapen bang 503 aphai voter list along do. Bonsitame aphrang pen Karbi Anglong Autonomous Council along kachari atum aphan tovar cholangbom ta pini arni anta Langberi Kathoi arat aphan kedam kevang avarsai selam ponpipelang. Langberi Kathoi arat atum idon pen tangka 1000 chirungsi methang damvong aphan JCB pen selam ponbomlo. Lasi non kacharibom Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang lapen local EM Amarsing Tisso atum aphan Langberi Kathoi along nanghumri dam pen sorkar ahin pen kachingthur avarsai kelongdunji aphan Langberi Kathoi arat atum tovar cholang rinti. Singhason constituency angbong kapaphihup ahavar Langberi Kathoi arong nerkep arong arat atum Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang lapen local MAC mate EM Amarsing Tisso atum aphan prapjin pen kahumri damvekji aphan kachiningri pado. Kedamtang Matijong niphai 15 arni rong nerkep arong arat atum pen KAT News Channel, Karbi Anglong Live, Arleng Daily lapen solangdo apherangke atum aphan phasi alanglitum akesung keboi lapen akenangsot alam aputhak CEM Ronghang lapen EM Tisso atum Langberi Kathoi along prapjin pen kahumri damji aphan pachini pherangke atum angno kachiningri pado. Langberi Kathoi kepeleji aphan National Highway 36 Longnit ahithi pen kilometer 45 an do. Laso angbong kilometer 20 an Pramprilangso mate Tikrajan anke black topping atovar dolo. Bonta Pramprilangso pen kilometer 25 Langberi Kathoi an kepeleji aphan ingnam ajosi tet pon nangji lapu-an pinlo. Laso ajok Langberi arat atum tangka chirungsi ram kepan asai lapen longchorso an tempo kapacheleng unchitji aphan pura JCB pen tovar sitame kapaselam. Lapen non keklembom akam abangke nelitum lapu helo je laso pirthe along kesung abangke nelitum aphrangsi tovar abangsi nangji pusi nelitum rap pen pachinilo. Lapen nombor hini abangke keso ke-un-e kachepon sung-ong pu aphan abangke nelitum medical center nangpipi nangpo pu alamlo. Lapen nombor kethom abangke ladak laso pirthe along polling station kahelo kilometer 45 ajak along nelitum kedam kevang sung-ong pu la sarpi sarpo atum anuttin ta ningje, laso ajoine pensi nelitum sub center ladak nangpi nangpo lapen ke la polling station abang prapjin pen nangpipi ason te mesenpo pusi rat atum aphan nangthanlo, lasi nelitum ta nangthandun nangkoklo. Prapsa sangho, lapen nanglitum, ke nombor phli abangke lapu helo je laso pirthe along school kedunji osomar atum abang non puta dun thekthedetlo, lasi osomar atum abang aphan chijinso meme, lasi school abang prapjin pen nangvanpi asonte pusi council kachari lapen ke EM lapen CEM atum aphan ta chiningri ponbomlo. Lapen non kevangji nelitum laso pirthe along non nelitum rat pen kachingvai do. Lasi nelitum pirthe adang la Karbi Anglong kachari along pen kedam theknei lapen ke alangli rat aphan kachinghonnei Tuliram sir, Tuliram Ronghang CEM sir aphan nelitum kachiningri damji do, la non kevangji tarik 28 arnisi alangli along nelitum kahumri damji aphan rat pen nelitum kachesik kachedang dolo. Lapen ke laso arni nelitum local MAC ladak Singhason constituency along kedodun Amarsing Tisso sir alangli ta nangchetongdun nangpo. Lapensi nelitum la banghini aphan memorandum system si nelitum non klempo. Laso memorandum kepi along alanglitum nangchedondun nangpo pusi nelitum rat pen nelitum non chingvai chingsailo lapen ke rat atum ta chedonlo. Lasi laso kevang nangji arni ke haladak nelitum kachepathik mo rat pen nelitum chethan ateng ke tarik 31 laso malom anle CEM sir lapen ke dak Amarsing Tisso sir alanglitum dak vang asonte mesenji pusi ladak arat atum ningje hurlo lapen neli ahin pen ta latum aphan kurvangthu pajirlo pavangji aphan. Te nelitum ahin pen kelong ason abang chetheklonglelang. Athe ladak kelongle abang ke lapu helo, mane model village kedo ajoine pen ladak Langberi Kathoi asor atum aphan abang panungkuk titi. Lasi nelitum non abang kepu abang ke EM sir aphan ta nelitum sorsa ra ta thekthe, lapen CEM aphan ta nelitum akaheno pupe. Kechokche abang ke lake la model village pen ladak Langbirik arat abang nelitum abang non abang chethak phun nangji pusi EM along abang non abang nelitum abang ke laso abang choningri damdetpo pusi nelitum ahin pen abang ke la rat pen kachiningri pado ya lo. Nangli nangpachinidun ateng pute sorkar pen ke non amat thangnat avarsai kelong avelang. Avelang. Pu office ta neli ithela nangkarju nangji abang ke lalo. Ko ahut lake Kuki lapen Karbi ave, labang ke neli ketheklong cheng, neli ta ladak 1989 aningkan si do neli kevang cheng, labang neli risomar ahut lo, lapen ladak kevang cheng. 1994 aningkan abang ke Samsing Hanse vang, hala non Rongkangjang pusi nelitum amen irlo, laso abang ke Samsing Hanse sir, HED minister, kecho ahut neli lahelo ketheklong chenglo lake. Lapen ke ako aphi vangthulo, labang ke Sir Sarsing Doctor Terang, labang ke ASDC movement alangli kehaidun ahut, lake dak Langber si kevanglo, pu Hayon Terang arong anatthu si nanghumrilo, sitame lake nelitum Singhason arat aphan si nangchelang aphan si kevanglo, hadak Terang arong pu aphan kalilo, okol aphan aphan kalilo, Singhason arat, Langbirik athoi aphan si kevang-iklo. Alangli kevang pen kesung kelang tekang pen haladak ahut sub center, medical sub center bitekang. Lapen ke Arthem Langso school ta bitekanglo. Lapen si laso pen aphi kevang abang ke, Prodip Senar abang ke, haihe ako abang ke vang unpik. Ayo ta vangdet, adap ta vangdet. Kasorsa ta kali, ba bene ta kali, rat aphan arju tame. Prodip Senar ke, a-Gypsy barak ta do, neli ke a-Gypsy ta kacharchongdun ong abang lo. Amatsi alangli vangpo la, haidet pen abang ke kejor apor abang ke, dak ke akeng kam dan kibibe. Lake sorsar nangkoklo neli ta. Sorsar si puta un-edetlo. Lapen non Amarsing Tisso abang aphan ke neli sorsar ta sorsar thekthedetlo, mane kevang abang si vangvedet, amane abang vangvelang. Lasi chuning vangji pulo pine alangli ta kesung dokoklo, lapen pine lo CEM pensi kevangji pu alam do, seta vangvedetlo, lasi non tarik 31 arni abang ke alangli ta nelitum along vang nangji pusi nelitum abang chuningrilo, tarik 28 abang nelitum rat pen bang pho throk dampo. Isi nelitum choningri dam alu pipo lapen vangvek nangpo. 2019 aningkan abha kechengsi angdeng Chapong Faith Center Chapong Khorsing Kro arong Karitang Khorsing Kro Lunkan achatai along Matijong niphai 22 arni adap apor pen mesen ingsamjin pen kepamon pon abirta KAT News asai hem along birta nangpale. Chapong Faith Committee amei pu Pradip Teron pen kachari pon amei along chunbang Surendra Tokbi pensi mei alamthe lapen alhi kapachini apor enlo. Labangso ajaimek along alhi sarpo aman pen Phuloni constituency a MAC Darsing Ronghang chetongdun. Lapen alhi aman pen JACAS a chairman Khorsing Teron, KUYA amei pu Marlop Timung, KAUPA amei pu Mohon Teron, ACF Prahalad Kro lapen SGB Dhansing Kro pen chenglok pinang an abangphu bangphi atum chetongdun. Labangso amei along Chapong arong arat atum longle apatta ronpon. Arni kangsam apor hacha kekan, nimso kerung, ritnong chingdi pen chenglok pinang an Karbi kekan haihui padopon. Lapen thu Lunkan amalin setame kepadopon abirta ripdunlong. Manja pen kilometer 12 an kehelo Langvoku picnic spot along Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron kahumri dam abirta non hejong KAT News asai hem along birta nangpale. Langvoku picnic spot along Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron kahumri dam along tourism asaikam a Deputy Director Mirjing Ronghang ta chetongdun. Kevangji arni Langvoku picnic spot along kapachingthurji aphan matha damsi alangli ahin pen kedamtang Annual Action Plan along footbridge paselamji aphan dengsi non selam ponbomlo lapen non kevangji Annual Action Plan along main road pen Langvoku picnic spot along an kacheleng kejoi keji aphan tovar ta dengponpo lapen langsun an kelangdamji aphan ta paver block kapaselamji aphan Annual Action Plan along dengponpo puta lamthe chipi tekang. Anparta EM Teron pen Langvoku arat atum aphan Langvoku along mesen pen kapangthirji lapen hong pen kevang atum aphan mesen pen man kipidunji aphan ta than pare tekang. Abang abang non ilitum mathalo, dak abangke development akam klem nangpo. Anke ilitum publicity ta kuri ponpo, lasi ansose monit atum aphan kevangji aphan itum isi a-message pi ponpo. Lapen ladak nelitum non matha ponlo, chuning abangke neli dak vanglo, ladak local atum neliphan nangchopha ateng pen nelitum aphan scheme penang anang hang pon dolo. Seta laso angbong pen nelitum Karbi Anglong Autonomous Council abangke ahavar masi the-o, lasi Assam State Government pen nelitum aphan SOPD pen ke asap-o atangka si nangpichot, lasi along kaprek kaprek along ta nelitum chethaklo. Laso angbong pen seta nelitum ladak isi adolong abangke halaso neli kevang ahut abangke chek adolong pensi nelitum kepar si ho ladak waterfalls along an kedam. Seta non abangke laso dolong abangke ketang ponpo. Lasi sonthotsi ilitum ladak local atum pen chingvai ateng pen lapu isi hala waterfalls kelang angsong pen itum kethek ponlong ponji aphan ilitum isi atovar non local atum aphan survey ponlo. Laso atengsi non survey po, lasi moning itum ningkan esek pen kopi pima keklem ponji ilitum annual action plan pu do, halaso annual action plan along ilitum ladak specially ke ladak Langvoku aphan, jehetu tebok het lapen ladak isi lang mesen lapen ladak tebok terai non Dimapur ason pen, Golaghat ason pen seta kevangji, tourist atum kevangji dopik. Lasi ladak nelitum council pen si responsible dolo, dak nelitum development akam klempipo. Laso keklem alogot dak local atum isi, rat atum isi avarsai dopo kachongdat aphan. Athe armu si dopik Karbi Anglong ke, anuttin aphanta sakori ta pi-et-ne, thika thukli ta pi-et-ne, lasi lahai ta isi a-source lo, rong ajo, itum hala borhi ave atum aphan pusitame dukan aso asa kachobi pon pen ladak bahera pen kevang atum kachonam pen asap asup ka income dunji aphan ta isi aso atovar lo lapen ilitum matha ponlo laso abangke itum klem ponpo. Sir, isi last kenangsot lo, athe ilitum ajak dingklui pen ningkan 20 aphrang ilitum mathai nang. Karbi Anglong ke ilitum bahera ilitum vangve. Seta non ilitum thek ponlonglo. Non pene chipudet nangnanglo politically setame BJP sorkar vangdet pen abangke monsam alanglitum jitu kachingki kachethan pon pen non rong rup ajo seta monit atum chini bomlo, buji bomlo. Lasi kachingki chethan pon pen ladak rat atum seta kabuji pensi non abangke monsam abangke ilitum thek ponlonglo, si laso monsam alogot ilitum kerengji avarsai kosonlo. Labang ta ilitum matha pon nangji, lasi Arnam ilitum aphan ipi ponlo, pini non son ladak Arnam ahirjume pen ladak isi lang mesen. Jitu waterfalls. Langsun abangke ladak lang mesen dolo, lasi laso abang abangke bahera monit atum aphan pa-attraction nangji pulote ilitum abangke kedo kedam kevang kadokave ahubidha pipon nangpo. Lapen specially abangke local atum aning kangthin. Mane bahera atum vanglo abangke dak abang safety do nangji. Itum hadak dam pen itum aphan bang nangthengbom bima, bang nangtengrok bima pu laso abang feeling avedet nangji. Lasi laso abang abangke neli dak local atum aphansi kachiningrilo. Nanglitum abangke labangke itum ning thir-et pen japon nangji. Kadokave bahera atum vang pute safety do nangji. Number one ke safety do lake. Lasi isi industry lo, Arnam nangkepi a-industry. Labangke ilitum kadokave ta palon nangpo. Labangke nanglitum aphanta kachiningrilo lake, dak local atum do dak. Lasi latum aphanta kachiningri. Non malomso apor aphan birta amoin tonpo-ik sinang. Start here, ride anywhere. Ishan Motors, authorized dealer of Royal Enfield. Rongkhelan, near Don Bosco School, Diphu. 782460, Assam. Easy finance available here. For more information, contact 7002805342 and 8812805591, or you can mail ishanmotorska@gmail.com. Kanj Shopping Mall is a Govt of Assam enterprise under Hill Areas Department. A glorious 1 year now. Here's everything you need: groceries and household supplies, cosmetics, personal care and skincare essentials, appliances and electronics, stationery, men's and women's clothing along with tribal clothing. Also a huge Durga Puja offer on Swati brand. An offer you cannot refuse. Kanj Shopping Mall, Diphu Manja Road, Manja Industrial Complex, 782461, Manja, Karbi Anglong, Assam. Claret Unisex Beauty Parlour ahin pen varsai keme kipipon. Lasi lason avarsai keme along ninghang atum ali cho-endun-ik tha. Varsai keme lake chiklo jon 6 aphan kapamat ase ke piponji. Lasi apor panhok hepin pen Claret Unisex Beauty Parlour along patebok dam-iknon, Rongpharpi Rongbe Road, near Iron Bridge, Diphu, Karbi Anglong. Lasi la-an sose kachini lethotji aphan laso a-number 6001213664 along humri-iknon. Monjir Children Park cum picnic spot, a place to visit for sure. The park is filled with eye-catching flowers, some medicinal plants and nursery. A perfect place for your children and family. For more queries, please contact 9101433731, 9365207012. Si Monjir Children Park, Chirikangnep, Ward number 4, Diphu, Karbi Anglong. Dihin amo pi puthot birta along vangthulo. Karbi Anglong Presbyterian Church Synod arlo kedo Umpanai Presbyterian Church amondoli Matijong niphai 22 arni Umpanai Presbyterian a-moderator Elder Hovin Phangcho rideng pen kardom ahem mate Church kangpu lapen Karbi Anglong Presbyterian Church Synod a-moderator Reverend R Jones Phangcho pen Centenary Jubilee Memorial Chapel ta kangpupon abirta pherangke Pirtene lapen Hemari Rongphar atum pen birta nangpale. Labangso ajaimek kepachun along Reverend Brensley Timung in-charge Umpanai Pastorate, Amtereng Pastorate lapen prekjam amondoli asar atum penang an chetongdun. Karbi Anglong Autonomous Council OSD, MoS Implementation asaiphu Elvin Teron ta chetongdun. Umpanai amondoli kedamtang aningkan 1894 Welps adet pen Reverend John Jones Missionary arni Umpanai along Sangbar Kro atum pen Presbyterian amondoli kechengsi amondoli Mother Church pangchenglo. Lapen penang an arong along ingdangsi pining an don 232 ahemhum nangdolo. Kedamtang aningkan pen Umpanai amondoli arat atum akemang ajok pini arni Arnam akanghon akajinso lapen ahirjume pen labangso amondoli aphan pisi ning arong angbong pen ingpusi kereng-et Arnam aphan anong pathelo. Pining an ningkan 125 arta nangplengsi kedamtang aningkan pen ladak Umpanai arat, Umpanai arong amondoli arat labangso girja ahem, mane kardom ahem kekim aphan alanglitum klempon tanglo. Nelitum labangso girja ahem kekim along srimso pen jasemet kachepedun ke labor force helo, mate kam keklem pen helo, labangso church kekimji pura foundation kehut atum tame srimso atum si hutdunlo, lapen ke-ongdung akam, sangti kephur dak pen kilometer 2 bak doji, Langroi pen phursi, nelitum srimso atum si truck throksi bak ana sangti nelitum si phurlo, lapen ke lapusonsi ongdung akam kopine keroi, thengpi keroi tongho, cement keroi nangji lang, along roi nangji pu tame srimso atum si cherapdunlo, lapen ke lapusonsi non tongsekot, pining la chiklo 3 angbong si kapetanglo, laso girja abangke, laso angbong nelitum 60,000, 70,000 an nelitum an jakong pen cherapdunlo. Pai keme asonlo, nelitum ihi pen akerap ta dolo, ke-ongdung akerap ke ilitum MAC kehai Elvin Teron alangsi nelitum aphan nangraplo, non ketangdet ta nelitum aphan bidi sore pen tangka mahas ta nelitum nangraplo. Si pini arni nelitum la kadokave mondoli kachirung chebat pen lapen ke rengpu pen kehai Elvin Teron pen kerap ta lejok nelitum pangrumpet pensi nelitum pini nelitum lan petanglo. Tang pini melang seta nelitum Jubilee pini atarik abang lan rok pasi nelitum puno konglo. Kami ketang thengji aphan nelitum kenang tangka paha kenang do-olang, kami nelitum bangso akerap ta nelitum well wisher atum pen jongsi do pute nelitum athapon. Dokmoka Police Station lapen Dokmoka Western Range keparlo angkang Matijong niphai 21 arni ajo jirlo porphai 12 apor malom pen inut Bipur Orang arda 20 aphan Habida Ingnar apran karmutdet abirta pherangke James Milik pen birta nangpale. Dokmoka Western Range keparlo angkang aningkanvang ta sok kerot kerim apor ahut Habida Ingnar hidi ajo sun dampak titi pusi chinidun. bangso ingnar atum aphan kepekatji aphan pura Dokmoka Western Range pen bom nam pidun pensi parplung-i lapuson klem nanglo. Lason thotsi piningkan lethot ta range atum lason klem pensi sok kerot kirim hidi ajo pen kepejokdunlo. Sitame patowe ajo jirlo apor habit a-ingnar atai Ijon Ram Prasad mate Hori Taro arong lutdamsi hem kebi asok kechodam ahut hem asor atum ingnar kevang pu chinisi thurdun pen penang an abom metheng tong pen arplunglo. Puvoiphit sitame hunmilan ke-ong parpik ajok ingnar aphan theklongledetsi adung an kele ahut ingnar abang menmen Lachu Urang asopo Bipul Urang ata ningkan 20 aphan akongvek pen thengsi fishery along varplunglo. Ingnar kat-et aphi humdamsi towe Dokmoka se kelang ahem an paledamlo sitame un-elo pu pen Nagaon an pachepon toilo. Doctor pen lamtoi kepi ateng Nagaon cheponbom ahut tovar ibeng ansi achethe avedetlo puta chinidun. Kopai keme sokpon akuntiri along bang phli pho atum amek kejangklip atum abangke thangthe pen jokchitlo puta birta ripdunlong. Karbi Prime Time abangke lapu-an si kangton peklo, dumi thakme, kurvangthu.